АллахӀан бу хастам, марша догӀийла шу. ШайтӀа вайн мостагӀа ду. Цо даиман хӀара ши бӀаьрг кхерстош дӀасахьежа бойту вайга. Ткъа АллахӀан дика ма хаьа вай кхерстош болу бӀаьрг. Оцу телефон чохь луьста уьш ца мегаш долу сурт гича, цхьаволчо сиха дӀалуьсту иза, шена цуьнга хьажа мегар доций хууш, АллахӀах эхь хетий. ТӀаккха шайтӀано догӀий олу цуьнга: «Дика ца хьажира хьуна хьо. Юха хьаделла и сурт. Леррина дика хьажа цуьнга». ТӀаккха аьтту аьрру агӀор ша цхьанне гуш ву-вац дӀасай хьожий, ша даиман гуш волу АллахӀ вий цо, бӀаьргаца зина до цо. Ма хьежа оцу хьарам дина долу суьрташка. Ма вийла оцу боьха сайташ тӀе. Ларде хьайн бӀаьрца, ладогӀа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачуьнга. Ӏелига элира цо, АллахӀ реза хила цунна: «Ларде хьайн бӀаьрца». Дуьххьара ца хууш гинчун гечдеш ду хьуна, лаам боцуш хьуна гинехь, амма шолгӀачуьнца хьуна къа хуьлуш ду хьуна. Ало хила кхерам бу хьуна цунах хьан догцӀеналла ягийна дӀайоккхур йолуш. Нахах эхь хеташ, къайлаволий, къа латош хьайна и зулам до ахь, хьо кхоьллина волчу АллахӀах эхь ца хета хьуна. Ма хьежа оцу хьарам дина долчу суьрташка. Ма ве тергал хьайга бохуш верг. ХӀара приложени чу яккха, хӀокху дуьнен чохь мел дерг гур ду хьуна. Ахь ала, хӀара дуьне, хӀокху чохь мел долу хӀума хьуна иштта коьрта далахь, Ӏаламийн Дела волчу, къематдийнан паччахь волчу АллахӀах кхерар оцу хӀумане хьажа лаарал коьрта ду суна. Тергал ма де. ШайтӀано хӀокху заманахь адамийн бӀаьрса тӀехь толам баьккхина, хӀунда ца оьшу шайн гӀуллакх мел доцучуьнга дукха хьежарна. Я АллахӀ, тхан дегнаш, тхан бӀаьрсаш хьо оьгӀазвохуьйтуш долчух цӀанде ахь. АллахӀ Ӏалашдойла шу.